Potongan Kapan abi menta cai, kunaon jadi cangkiran. Kapan abi menta janji, kunaon mah jadi pikiran. Kamana nyangkan payung sakia panas poena, kamana mah rek minta tulung, sakia mah bapak hajat panas hati. Kiong lain gerak lain japati bajanjangna, kiong lain gerak lain japati bajanjangna. Duh bingung lain ewa lain balapati sepanjangna, bingung lain ewa lain belapati nu sepanjangna. Eta saha bini muni disandarkeun sapu tangan, eta saha ginding teuing dibejo batur sorangan. Duh kembang sulam kembang tanjung kembang wonten di astana, sabulan rek sataun noreng siaran. Monggo jangan gerebek terus. Oh iya, apa nggak gua demen sore. Enakan janda lah. Ada yang langcon, si Dodo lagi, si Dodo lagi. Emang lu nggak madu gua, Dodo lu. Ibu gua mah di madu. Pegal gua punya. Do ya. Kenapa? Ya bingung gua, Do. Bingung. Punya anak stres semua lagi. Gampang obatnya. Obat apa, Dok? Kalau bingung mah, bikin lingkaran tuh pakai kapur, tulis. Terus? Ma di tengah-tengah. Ya emang gua ayam. Iya, bingung nih keluar dari mana. Oh ya. Iya bener, Dok ya. Iya. Iya. Bener, Dok, gua punya anak 4, Dok, gua. Anak 4? 4. Beranak dari mana? Aduh dari sini semua dong, masih ada babokong. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan air. Ini itu. Apaan? Pentil. Emang gua motor Marzuki gua. Motor Marzuki. Suzuki gitu dong, gua lupa. Oh, aduh. Ya hari ini ngancong gara-gara gua tolak. Aduh, bener. Punya anak dong gua. Punya anak. Oh, ini anaknya? Bukan. Oh, bukan. Ini yang lancong dong, gua tolak. Oh. Sengaja pengen nyium, yang untung pengen nyium. Siapa itu? Hasan. Waduh, iya. Aki berhenti nah, ujang sedikit, Bang. Ini. Langsung sama bereok, sini bereok. Nah. Wah, ini. Biarin, nak. Nih, Dok. Iya, iya. Punya anak yang pertama, anak gua cakep, Dok. Anak emak. Oh, cakep, penyanyi dangdut, Dok. Laki perempuan? Perempuan. Oh. Namanya si Desi. Desi? Si Desi, Dok. Iya, iya. Oh, nyanyinya, Dok. 3 kali nyanyi lagunya kiung racun lu. Waduh. Berarti banyak saweran. Anak tolol. Kemarin, Dok, yang punya organ maranin gua, Dok. Siapa? Si Desi. Kenapa emang? Aduh nyanyi, tiap nyanyi mik orang dimakanin satu-satu. Udah lumping kali. Aduh tolol tuh anak tuh begitu. Yang punya organ? Iya. Oh. Doain doa ya, yang Bapak Hajat, Bapak RW Amit ya. Iya. Pada sehat keluarga. Amin. Iya. Seni juga pada sehat semuanya ya. Amin. Ini gua manggil anak gua, Dok. Siapa? Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik, Dok. Laki perempuan? Perempuan, stres, Oh. Dok. Waduh. Dia anak kondangan, bukan makan kue. Habis makannya apa? Gupak ngelulu. Makan kuali itu anak. Yang ketiga. Yang ketiga? Si Ida. Laki perempuan? Perempuan. Oh. Tuh, Dok. Yang keempat, Dok. Empat siapa? Si Mamai yang kemarin nyanyi di TV. Oh, laki. Perempuan. Oh, perempuan. Di MD Rezeki, Dok. Oh, nyanyi di AMD. Iya. Kedaung. Di itu mah Kedaung. MD Rezeki. Oh. Dapat 10 juta, Dok, anak gua. Dapat 10 juta. Iya. Habis duitnya pakai bayar utang sama gua. Tapi gua punya utang. Yang saya tahu mah dapat goceng dong sih dia mah. Hah? Goceng. 5 juta. 5 juta. 10. Iya, orang goceng doang. Goceng. Iya. Oke. Siap. Ini mandi juga nih mau pulang. Oke. Baik. Wah, waduh jauh amat tuh anak. Baik. Wah, mampus ini. Dadak sama tuh anak. Baik. Wah, mampus ini sial tuh anak. Dipanggilnya ngelayap hujan-hujan. Baik. Kemana tuh anak? Kemana tuh anak? Aduh. Lo kayak babi belimbing, gue dari amat tuh anak. Sia tuh anak. Hei! Sia tuh anak tuh. Wah. Mak! Kenapa mak doyan kencing amat sih? Aduh, gue minum melulu. Assalamualaikum. Salam. Saya datang, Mak. Atau kata lu makan lu main gopakan gitu. Gopakan di mana? Tadi kata gua sama lu. Saya dari pasar, Mak. Oh, dari pasar. Iya. Habis beli sayuran. Maaf. Pan kita, Mak, orang susah. Iya. Mak nggak kaya-kaya, Mak ngepet kayak jadi babi. Yang lu gedean, tolol. Kayak babi. Ini ngomong-ngomong, turunin berat, Mak. Mari. Mak cakep. Aduh, janda. Iya. Mak mau apa itu? Aduh, janda mah kalau nggak cakep rugi, iya. Ya saya bingung, Mak. Banyak saudara banyak. Mak cakep. Iya, tuh nggak cakep mau bagaimana? Bibirnya imut. Pacar saya itu, Mak. Hah? Pacar saya. Bilangnya saya janda, laki saya mati gitu, Mak. Oh, mau gua pendem lu di sini lu. Sial. Iya, ada bapak aja tuh nolongin. Kan pirang, nggak dimpanin rumah makannya gembul. Mak udah dipisahin sama bapak aja. Bapak Ero Amit. Iya. Pisahin duit dong. Ntar kalau ada Mas Aman udah tenang aja gua pisahin. Bilangin begitu, ada gua gitu. Mau dibagi, Mak. Dia bagi duit. Bukan. Apa nong? Bagi bensin sama Greta. Aduh. Turun, Mak, turun. Turun, Mak, turun. Tuh, Mak, turun gogo, Mak. Tuh penjair banyak tuh. Turun, Pak nandur, Mak. Mak, daripada kita bingung-bingung, kita hiburan yuk. Si Desi udah pulang belum? Oh iya, saudara kita kemana, Mak? Ini gelok nih. Iya, saya nggak inget, udah lama sama si Desi. Dia lagi nyanyi organ. Iya, belum pulang. Oh, belum pulang. Tuh, mobil ke pasar apa kagak gua nggak tahu tuh anak. Kita tungguin ya. Hah? Kita tungguin. Biasanya dia ngebel. Iya. Biarin, Mak, walaupun Emang nggak pernah ngebel? Hah? Nggak pernah ngebel? Belum pernah. HP gua yang mana kali? Lagi cas HP gua. Ya namanya, Mak. Mau kemana, Mak? Apaan itu? Ini HP jadul. Mak, itu HP kayak punya emak aja. Gua takut. Punya emak udah lee ya, bener. Mau gua lilin. Halo? Dulu belum di PJ. Kayak gadis Korea. Emang mak lagi nangguin? Iya. Lagi nangguin dia. Mak berdua nih lagi nangguin anak. Iya. Oh ini si Desi. Bukan, itu pimpinan Bapak Acip, pimpinan Lenong. Yo iya, Bapak Acip Bangun Saputra ya. Iya, Bangun Saputra subuh mengelek terus. Itu pimpinan. Iya, lu belum iya. kenal sih lu mah. Hah? Belum kenal. Halo? Belum. Waduh. Halo. Belum jadi pengen HP gua udah halo. Udah mah bilangin kita nungguin di rumah. Ini apa lobet nih? Ngecas mah dari pagi lobet melulu. Mak lagi nangguin. Iya nangguin. Coba mak pencet mak. Ya dulu kenapa? Itu HP kayak ulekan tuh. HP zaman dulu nih mah. HP pisang namanya. Halo? Hah? Halo? Hah? Si Desi ini ya? Hah? Halo? Desi? Si Desi suaranya begitu amat itu. Si? Kayak ketelak betok. Mak jangan marah-marah aja kenapa mak? Aduh apa? Atau apa dibanting atau pecah mak? Itu Lu boleh lagi dipegang sama siapa dipegang aja? Itu boleh ngeridit gitu saya mak. Halo? Tuh nyambung tuh dibanting nyambung mak. Iya. Ini apa? Iya, saya di sini. Di mana Nong? Di hadap Tidak hadap. pabrik. Main di beling-beling ke dadap-dadap tuh. Aye udah kerja mah. Kerja apa Nong? Itu nyuci kontol, nyuci apa? Nyuci apa? Nyuci botol. Tolol. Emang gua apa berat lu, gua ketok lu. Ih, botol Ambon. Pulang Nong, mak kangen. Katanya emak di rumah sakit, sakit busung. Hei! Mama penyakitnya busung, Mak. Ini mengapaan gua ikan kembung. Nyampe di mana Nong? Beli di Belimbing di jembatan. Cepet amat. Ih, Pulang Nong. Kita tungguin ya pak. udah jangan ditabuhin. Coba doam. Mana tuh Desi pak? Setan hujan keluar. Ini anak lu kayak burung nori. Hah? Hah? Burung nori. Hah? Jadi macet. Ini dipakai di bambu begini aja lu. Hah? Itu pakai rok apa gimana itu pak? Begeli. Ini ngono di sono tertawa jauh kiki kiki. Anak saya pangcakepnya ini. Kuncir, kuncir. Orang pakai rok tebal. Siapa ini, Mak? Siapa? Desi anak saya yang pembungas. Itu poninya mah kayak si Sri itu biduan. Ada apa, Mamam? Orang mau mama bukan mamam. Pak, pak itu poninya kasih Sri pak. Sri mana? Oh no, si Sri yang sokan kencing di panggung. Mak musim hujan kencing mulu. Mak beser. Gua geli ngeliat lu. Ih, geli mau udah. Bukannya demen ngeliat anak geli. Mak mati aja, Mak. Hei. No. Waduh. Dasar janda mau banyak yang lancongnya. Alhamdulillah. Jengkel kayaknya nggak dapet duit. Gua hitung tuh 60 ya. Enggak dibagi lu rasa ini dunia akhirat. Udah gua bagi seorang gojeng, sial. No, Bapak RW Amit manggil lu. Hah? Bapak RW Amit. Ih, emang udah lama saya simpenan dia. Saya udah disimpen sama dia, Mak. Oh, di kamar. Mak, berhentilah saya jadi dongdot, Mak. Emang kenapa, Nong? Kagak laku. Katanya asal liwat ya kena dongdot kering, dongdot kering. Emang saya kering, Mak. Ganti nama baru laku. Mak. Saya cakep, Mak ya? Iya udah cakep ya. Jelas anak mah cakep. Aduh. Ah tuh kayak bintang film India Sri Desi. Buku. Gua geli ngeliat lu di ngalah ke siapa lu? Atau pugu emaknya emak, bapak saya orang mana emang, Mak? Bapak saya orang BBS, Mak. Tolol. Nyama main di BBS, saya punya anak saya. Itu bagian nggak becak gua. Mak, saya beranaknya di rumah sakit tadi sawah, Mak. Kandang kebo. Pakai celana rok. Ngeroknya terbalik tolong. Bodoh amat. Hih, meriang pulang main limari gua. Bayaran gope mah getol. Ada apa manggil-manggil Neng aja? Lagi bayar 2,5 mah ngomel. Tete lu kemana? Hah? Tete itu nggak ada. Tete. Ya. Ih, bukan. Habis Kemarin tete saya penyakit tumor dibelek bersih semua mah. Ma tete kalau dibelek sakit mah ya. Aduh sakit nong. Ya daripada dinyot mesti dodo mah ih. Ma risi tete kalau dinyot mah ya. Gimana rasanya nong? Nafsu kita ngeliat poninya. Iya. Mak, hari ini mah panjang nggak ada yang bawa bini mah ya. Di sore mah dibawa bininya anaknya. Ngeringanin makan di rumah. Ih, ketawa melulu. Gua kali din. Aduh danan yang bener. Bodoh amat buru-buru. Lu megangin pantat melulu. Aduh depan ada di belakang ada rambut apa gimana? Mas saya kayak ini Pak, kayak gadis Amerika mah ya. Malaysia tolong. Iya. Nanya dong. Ya. Tolak angin. Apaan, Mak? Tolak angin. Ah, bener-bener. Nggak bisa baca. Bukan tolak angin itu, Mak. Nih saya ajarin. Ini mah jamu, Mak. Iya. Tolak angin. Udah ambil dok lah. Nanya dong, Bapak RW, Ibu RW nu. Untuk pengantin katanya Desi ada. Main buka-buka ayo. Lu kayak mau ke Sina. Sina mana? Udah, Nggak ada tertawa mulu kalau main jadi gua geli hati gua. Nyanyi. Lu Bapak RW lu suruh nyanyi tadi nanyain gua, si Desi datang jemput. No koko bolai, no ada no, lu panggil. Rapi amat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mau nyanyi bismillah derak-deraknya udah. Nyanyi mau kudu bismillah dulu. Abis bismillah udah-udahan tuh, bagi-bagi dah semua tuh. Bacanya apa gimana? Cepat amat. Oh, amat. Lama nyanyinya. Dudang dading, dudang dadung, dadaing daging kebo. Obat. Amin. Emang kalau nggak hujan kesumpahin. Burung bangau. Hebat orang mah. Terbang ke kandangnya. 1000 tahun mau nelor. Lama amat. Keburu mati di jalan. Yang enak nyanyinya. Waktu semalam bang aku bermimpi menemu ular ki besar sekali. Ular menggigit si aduh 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 aduh. Ini. Di gua dikentutin. Mak gantian, mak gantian. Gua balas ya. Ayo balas. Ular digigit saya waktu semalam. Kalah semua. Ular yang besar. Udah lama lupa. Nenek-nenek keblak udah lama lupa. Semalam. Udahlah, gua lupa sih. Nah, bentar lagu aja sih. Bang Dodo, kita ngibur Bapak Hajat. Hah? Ngibur Bapak Hajat. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain kemarin? Lagi duduk. Mak, ngeliatin Neng aja dia. Demen dulu Desi, demen. Mak, si Desi habis bangun tidur kali itu. Hah? Lagu kali jodoh bakal Pak Hajat. Ini bau amat ini. Benar ya benar. Kali jodoh semeter bener. Eh, Lagu kali jodoh semeter. Borongan ini mah borongan. Borongan. Kenapa ngeliatin aja? Ini biduan sinar terang ini. Jadi kok rambutnya ubanan. Sri ubanan. Kali jodoh. Bisa. Iya. Iya. Jodoh dong. Iya. Kali jodoh dong. Iya. Ayo. Bapak Hajat semua-semua. Iya. Eh, Bang. Obat. Dok, udah. Pukul gambang. Bung bung bung. Woi, jadi tekepe gambang. Nyanyi dulu. Nyanyi. Nyanyi dulu. Nyanyi dulu baru gambang. Lo jangan macam-macam, pengen gua jual nih lenong. Ya. Gua jual lu lenong manjak di mana? Ai. Obat. Laju-laju nona, berau laju. Obat. Gambang dang dung ding dang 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 percet. Oh, ada percetnya ya. Keceret. Antem terus. Udah. Jadi gendangnya begitu. Iya. Dagang es mah habis terus, hujan juga. Kayak lele kita mau ya. Nyanyinya ini mak. Ah, Ih, kapan nyanyinya? Apa nyanyinya? Kok udah A dong ditanya. Ai, papan rapet nona saya rapetin. Dong dang ding dang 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 percet. Duh, gampang. Jangan Kan mang ngajarinnya begitu. Cuma mulut gua gampang. Dang, Oh. dong, ding, dang, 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 percet. Yang ini gampang. Iya. Ajarin tukang Coba, gampang. coba, dek, dek, dek. Coba. Tuh, baru tuh akur. Udah begitu? Semua bareng. Satu-satu. Hei, laju-laju nona, perahu laju. Tuh begini. Hanya. Iya. Kita sih bomnya. Iya, ini tadi mah. Ya isi mama. Iya, ini mecina. Iya, monyet lapar. Mas sering main ketawang nih. Mak itu lagu apa itu mak? Tua-tua tebarang gitu, Mak. Yang enak, Sang. Ai, bereng begitu. Oh, bareng. Iya. Udah, Mak. Belum. Obat. Obat. Ai, laju-laju nona perahu laju. Eh, bukannya nyanyi sih, katanya bareng. Nongkrong di situ barang 3 tumpuk malah lagi. Ya bang, jadiin dah. Obat. 80, 80. Ini. Ai, papan rapet nona, saya rapetin. Obat. Udah jangan ditutupin. Biarin, biarin. Udah kayak ikan betok. Ngerebet. Makin gede. Ai, papan rapot nona saya rapotin. Saya sayang Pak RW. Sudah rapot. Iya kalau belum dapat, saya dapetin sayang. Sayang sayang adanya. Bang, gendangnya kebocoran. Dari gua udah kayak ikan betok dah gua mah. Udah, Mak. Tukang gendangnya kebocoran, Pak. Kebocoran. Belum dapat saya dapetin. Sudah dapat Pak RW dibuang jangan. Iya kalau dendam itu urusan saya. Dendam dari urusan. Kalau saya pandang yang rada bagusan. Si nyanyi sih. Ai, warung bingung, Mak. Modalnya habis. Pantes bingung modalnya habis. Waduh, iya bingung. Jadi modalnya habis, bingung. Sekarang begini, ada di rumah mana? Tuh. Mama Ida. Somai. Dalam aja lu, somai. Mama. Tete mah begitu. Lu kenapa ngerebetin itu aja begini tangan lu? Basah, kencing di celana no. Nih, mari gue isep. Atau masa sama Ade digituin di isap-isap orang nong masih kecil ya? Iya, kecil, udah masih kecil. Celana nong basah melulu mah. Masih kecil emang, Mak. Iya. Anaknya. Iya masih kecil. Tapi kecil-kecil punya kelebihan dia. Tuh, nih anak saya nih. Ajaran siapa saya? Ajaran mbok. Ma manggilnya apa ke situ? Nih buktinya ajaran mana? Atuh nong dibawa ke dadap dulu sama teteh. Stres nggak mau dia. Udah stres mah emponya aja. Nih lu gua dengerin Ida. Iya, Mak. Ya kemarin kenapa, lu kenapa? Bete mah di rumah, Mak. Gua sama gua juga. Gua uman nasi di rumah nih. Kayak anak orang-orang mah jalan-jalan ke pasar, Mak. Pengen jalan-jalan. Iya, Mak, pengen tahu pengalaman. Nih, Hah? nih si Ida pengen jalan-jalan, no. Ini nggak sanggup jalan-jalan mah. Emang Ini dia tuh naik kan naik ojek apa jalan terus. enak jalan sana ke pemandangan. Atau semua, Mak. Hah? Ayo kita jalan dah. Iya, Mak. Rintik ikut. Enggak. Enggak ada mah di rumah. Mari gue isep lo kalau itu nggak tahu. Ayo Neng, Ida. Yuk kita berangkat Neng, jalan. Dah. Ayo, Mamai. Izin. Satu dua. Saudara-saudara. Satu dua. Saudara. Penting mah semangat ini hari tugas penutupan, Bang. Ya besok mau libur kapan udah iya. Bener nggak, Bang? Iya, kalau sudah dapat Neng, jangan lupa iringi saya dari kejauhan. Oh, saya tahu. Kalau sendiri saya bawa duit banyak. Iya. Pokoknya saya makan enak, Pak Cendek juga Jangan makan enak. khawatir. Saya jualan ya. Ya kalau sudah dapat, aduh, dibuang-buang jangan. Dramat apa di kalian ke? Ya kalau sayur bayam saya tumisi. Itu salah. Itu mah berbagi sawah. Yang satu dan cakep itu cewek. Gua dukung lu. Kalau lu bisa dapetin dia. Ponakan kita. Bagilah anaknya siapa? Yang abang pakai siang malam saya tangisi. Di ruang ada gajah. Ya kalau gajah mah. Walaupun becek, tetap kita jalan juragan. Iya. Nanti saya beli yang hangat-hangat. Tenang. Saya percaya. Sebentar lagi juragan kan mau acara ulang tahun. Nah itu dia, Bang. Yang ketiga tahun. Nah. Kita kumpul tanggal Pokoknya 23 kumpul lagi tanggal 23. di PKLB yang bersatu. Semangat, Bang. Maju terus. Lanjut. Lanjut. Dibuang ada rasanya. Ya sudah jadi darah daging. Minum kopi mana gulanya. Lu jangan salah pilih. Kalau bagian gue baju merah, cantik bener nggak sih? Cakep tuh. Jangan yang pakai yang ini. Itu setan kober. Leceng, leceng. Ayo ikutin. Ya nurutin hati saya sama gilanya, nurutin hati sama gilanya. Ya sakit-sakit aja lakukan. TV ada apa lagi? Ya kalau jambu hijau saya dapat. Ya jangan dipikir saya terlalu lalu. Jangan dipikir terlalu lalu. Jangan lu jangan. Gimana menurut Pak Centeng? Apa nggak ikut bahagia? Pokoknya ini hari ikut bahagia. Cantik. Banyak pemandangan di pasar. Kita ikutin terus. Ayo dah, Bang. Iya. Ayo dah. Tidaklah sama Tidak sama dia seorang. Mama apa? Ai, layang-layang terbang melayang. Jatuh di kursi memang digambar wayang. Sar, sar, sar. Udah. Ya siapa bilang memang Ayo, jangan sampai lolos. sayang. Ayo, ikutin terus pacarannya. Ayo. Siapa bilang tidak disayang? Siapa Menel, Saya habis pergi ke mana? Ternyata di pasar banyak orang berteriak. Oh begitu. Waduh, semangat saya. Udah pokoknya kita mah semangat aja malam ini Bang pokoknya. Buat apa? Sehat, Bang. Kita berangkat ke pasar. Iya, Dede. Dede, doang, doang. Pokoknya murdan lu gua kawal. Kalau papaya memang banyak bijinya. Ya buat apa memang kepada saya? Buat apa kepada saya? Kalau si abang ada bininya. Ai, Surabaya berupa-rupa. Rame ya di pasar. Ai, Ih, ganteng. Roti larati memang dalam tetangga. Ya dari dulu memang sudah dibilang. Dari dulu sudah dibilang setengah hati si buat apa? Ma pakai baju apaan itu, Mai? Katanya boleh beli. Boleh beli. Iya ketemu aja ya. Emak baju begitu. Ma punya duit beli baju begini ah. Gua ngeridit gua. Orang mah Ida sama mama beliin. Besok dah gua beliin. Hah, ma beliin ma. Sar, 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 Amsar, keponakan Cing yang paling ganteng. Ma, Sar. ma. Ini lu pacaran ya. Gua selempangnya lu nggak bisa ngomong. Lu kan masih anak di bawah sumur. Hah? Bisa lu pacaran? Halo. Ji, ini apa ini rupa-rupa kedempet ini copet. Halo we katanya. Ji, ini orang ada yang kayak gini. Ma wewe gombel kali halo we. Bedaknya belum rata itu. Udah jarin. Ponakan gua ganteng Amsar. Lu kenalan sono. Jun, lu liatin ya, lu liatin ponakan ayo. Nggak bisa ngomong gua mampusin lu. Halo cewek, Halo. kenalan dong. Boleh. Halo. Halo. Atuh jangan halo-haloan aja. Oh, gimana gua ngomongnya? Atuh bilang, halo saya mau kenalan gitu. Kan tadi Encing bilang, Wah, orang nggak lu walaupun anak di bawah sumur, Kecamplung gua. lu pacaran, lu jangan ngemaluin bapak lu, Bang Kilap orang kaya. Ya, bego. Ngomong. Halo. Halo, we. Nah, ini. Halo cewek, beda halo we. Ada apa sih, A? Ih, bunga. Ida takut ma aja tuh. Mak, itu anak mak. Yang mana? Baju merah. Iya anak saya. Boleh kenalan, mak? Boleh. Tapi saya kenalannya takut lah punya mantu begini malah. Mak, saya ganteng nggak, mak? Dari ini maka dari sedotan dari mana? Kalau lihat dari jauh mah ganteng mak ya. Nggak kelihatan dari jauh mah. Iya. Orang terkenal, Mak. Iya, mak, saya mak. Ponakan saya. Ini nggak sanggup. Jangan ngeliatin. Jangan ngeliatin gue. Siapa yang ngeliatin? Tuh dia no. Gua tahu gua orang Ambon. Tuh dia no. Udah ngapain gua nggak gonceng pulang. Ah, udah lah, apa nggak digonceng pulang jalan mana lu? Naik motor. Mak. Apa? Saya pengen kenalan sama anak mak. Aduh bener yang bener apa? Digeli amat gua ngeliat lu. Jigeli. Kayak tape belum mateng. Iya dulu. Aduh. Gue orang kasihan tolol di. Pengen ngepletak. Kenalan dulu lah, Ji. Saya anak Bapak Kilap, orang yang paling terpandang. Iya. Amsa, lu nggak bisa ngomong. Ayo. Ya. Mak, Ya. saya pengen kenalan sama anak mak. Oh boleh kenalan mah. Bapak saya namanya Bapak Kilap. Nggak nanyain bapak mah. Nama saya Amsar. Nggak nanyain belum. Ye, nanya. Wah bego bener nih anaknya. Anak tolol. Kelas berapa? Kelas Dulu nyerebet aja ngomongnya. Gue bingung jawabnya. Dia anak sial bener. Orang begini bawa-bawa. Jadi bingung. Maknya sudah minggir mau ngomong sama anaknya gitu. Minggir. Uyan kemana gua minggirnya? Si Taurek. Gua suruh minggir. Siapa namanya, Mak? Amsar. Amsar. Iya. Nih cocok sama anak mak yang ini nih. Yang mana ini? No, yang no. Mana? Iya. Dia Amsar. Saya, Mak. Wah ini orang bener enggak? Atau masa orang gila saya bawa ke pasar. Gua mau Atau tahu. makanin tomat busuk ntar. Takutnya gua mah. Mak kayak Inul Daratista. Iya mak kayak biduan mak. Halo, Neng. Halo bang. Boleh kenalan? Boleh bang. Siapa namanya? Nama saya Ida bang. Oh, nama saya Amsar. Oh bang Amsar. Duh bang Amsar ganteng. Woi, kayak merah. Ini udah remek begitu ah. Ganteng mak. Adanya Hitam ngiri itu. manis. Itu manis Ya, manisnya. Kira-kira Neng lu punya cewek? Cewek. Ini mah, weh, enggak salah anak Malang yang begini. Udah saya ceweknya bang. Dulu. Lu nanya bagaimana? Hei, bang. Anak Malang yang begini, Bang. Anak Malang. Aku saya juga nggak sengaja bawa dia. Saya juga sebenarnya malu. Kusaknya saya takut sama orang tuanya. Saya punya mantu ini malu cangkeng turunan. Bilangin. Bang Empok Ansar udah mah punya namanya. cowok jangan cewek. Iya, saya grogol. Oh, grogi. Udah punya suami belum? Gitu. Iya. Ayo udah ngomong apa? Dulu. Bang, coba dong kacamatanya dibuka. Saya mah takut sebelah. Kok cier sebelah? Ih, nama ganteng bang. Orang picar ganteng. Kayak sarukan ya. Saya masih gadis bang. Ih lama ditanyanya saya. Eh, Neng masih gadis apa janda? Gadis bang. Waduh. Ini yang janda sama saya. Saya belum ada yang punya bang. Ah, yang benar. Iya masih sekolah saya mah. Kira-kira kalau saya suka mau Neng, boleh? Atau suka mah boleh aja. Waduh begini kau mau nggak gue punya mantu begini ya? Mak, kalau saya jadi mantu, mak pergi. Mak pergi kalau jadi mantu. Aduh rumah pergi bisa penyaksi ini kata lo gue suruh pergi mah. Hei bang. Ini Ini anak bener apa anak tolol? Siap. Emang dia ngomong apa? Aduh gua dia nikah gua suruh pergi. Atau enak gak ada yang nikahin jadinya. Aduh nggak jadi. Lu ngomong salah mulu, ngemaluin gua lu. Yang bener, emak ntar kalau misal kata saya jadi sama anak emak, emak nungguin, saksiin saya nikah PA. Masa emaknya suruh pergi? Ya mak, lupa saya mak. Iya. Mak, Udah pegel gua ngomong sama lu. Kalau berjodoh sama saya, kalau berjodoh sama saya, Emak, emak berjodoh. Enggak, sama anak PA bener, woi PA amat dia. Wah, gua bagus lu. Ya tau iya emak janda. Bukan janda tapi berjodoh. sama saya. Berjodoh. Tapi mantep biar jelek Sama gua. bang besar. Coba gini aja. Namanya siapa? Iya. Tanya. Udah. Udah siapa namanya? Neng Ida. Ida. Kalau Neng Ida bersiap pacaran. Bau. Gini Bang Amsar. Bang Amsar suka sama Ida. Ya, ya. Abang ke rumah saya aja mau main boleh. Tanya di mana rumahnya? Di mana rumahnya? Rumahnya di pegunungan. Saya ajak orang tua saya ke rumah Neng ya. Boleh. Ya. nama emak, rumahnya, emaknya. Emak. Tahu jadi apa nanya. Emaknya namanya siapa? Mas Aman. Sama saya, ada apa yang bang? Ada apa bang? Gua takut dimakan. Aduh mau nangis begini dulu. Udah mantap dah. Tuh, tuh, ngomong. Neng, namanya Iya, Neng Ida. saya. Ini Mas Saman. Iya. Ini adiknya. Mai. Ya begini garis besarnya Mak ya. Iya. Berhubung keponakan saya emang ini anak yang malang. Betul. Ngomong juga pendiatur satu-satu. Iya benar. Kalau nggak dikusruk-kusrukin mah ngomong-ngomong. Iya. Ponakan Mak. Ya. Anak Bang Kilap Jawara dari Rawa Bangke. Oh. Kalau misal kata lu suka sama dia nanti gua datang ngelamar sama bapak lu. Bilangin nih, Buat lu. Ya, Jun, bener kan? Iya. Bilangin kalau nanya-nanya rumah saya di Kampung Sawah. Di Kampung Sawah. Iya. Oh iya dah. Kalau gitu Mak, saya pamit duluanannya dikarenakan cuacanya juga udah kurang bagus nih. Iya, Ya. benar. Iya. Yuk salim dulu. Ah, iya Bang Amsar. Iya. Di. Sewot gua ini. Waduh, cium toh. Kalau gitu, Neng. Iya. Saya balik Saya dulu ya. Pak. Iya. Mak. Iya, saya Pak ya. Iya, jangan pesan. Ya, Mak ya. Ya, Ya, Mak. ya, salam. Mak, atau saya salah benar kalau dia mau main ke rumah boleh nggak boleh kan? Mana boleh? Man Iya. kalau jadi pengantin bagaimana kembang bagaimana orang. Tergantung jodoh Mak. Iya. Kalau jodoh saya mau. Benar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih rame Mak di pasar Mak. Ya, mak, Ya. cuaca nggak mendukung. Oh iya. Ya, Ada apa sih, Dek? kurang tidur. Ah, nggak apa-apa. Mas siapa? Saya Mas Aman. Oh, Mas Aman. Iya. Ini siapa, Mak? Ini anak saya juga. Kamu anak ini siapa, Mak? Si Mama. Oh, kok senyum-senyum sendewekan? Iya dia mah orangnya begitu enang. Senyum Iya, aja. ada yang dirasa mungkin, Mak. Ya pergi emang dirasa Mak. Iya. Oh iya, Mak. Oh iya. Namanya siapa sih? Nah, nama saya Mardan. Oh, Mar. Ya, tapi itu kalau nama gaul saya Wandi, Mak, kalau di tempat sekolahan saya. Mardan. Iya. Saya kebetulan sekali bisa bertemu sama emak. Ya emang jadi di jalan maksudnya. Iya, ini emak siapa? Saya Mas Aman. Mas Aman yang baju merah? Tidak, anak Tidak. saya. Oh, boleh saya kenalan, Mak? Boleh kenalan, Mak. Yang ini siapa yang sedang kebaja? Ini si Mamai. Kedinginan ya? Iya. Kasih lampu, Mak, biar terang. Iya, ntar kasih lampu. Iya, kayak ayam negeri gitu, Mak. Iya. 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 Iya, Mak. Apa yang dirasa nggak tahu ya, Mak. Mak nyariin siapa, Mak? Nyariin siapa? Oh, ini keluarga saya, adik saya. Kenalin, ini adik saya. Oh itu adiknya Mak. Iya. Namanya apa? Dede. Dede gede. Oh iya Dede. Iya, ini Dede April namanya. Iya. Ini keluarga saya, mamang saya. Mamang, kenalin. Saya Alexa. Naksir gitu Mak. Iya naksir, demen sama gua. Mak langsing make begini Kalau Mak. punya laki bini masa dia pengen kuping gua pegangin dia. Baru kali ini gua nemu atas taksi buset bawahnya bakelir begini. Ya namanya juga janda. Oh, ma janda. Ini siapa, Mak? Ini anak saya. Ini Anak saya juga. Oh. Anak saya empat. anak ma empat. Empat. Bapaknya banyak berarti. Bapaknya 6. Wih, jablay juga, Mak. Iya, saya masa laki saya nggak ketol cariin. Oh, pantesan hilang pantatnya. Saya punya laki yang ketol mencari bersawetin. Mana lagi anak Mak? Di rumah. Siapa yang di rumah? Si Rintik, si Desi lagi makan bakso. Oh, makan bakso. Bakso mak kok kita nggak diajak mak? Hah? Makan bakso. Wah, mat wanap. Begini, Mak. Oh iya. Maaf mengganggu dalam perjalanan, Nggak Mak. apa-apa wanita mah. Nih, Hah. kalau ini kan anak majikan saya. Iya, Mak. Mak namanya siapa tadi? Mas Saman. Oh, Alexa. Iya dah apa aja dah. Iya. Kalau Alexa mah cakep, Mak. Bener ya? Ya bohai. Satu. Iya, Mak juga kayak mudanya pasti cakep. Satu. Lagi Iya. muda amat, Dek. Iya. Perjaka pada muda sama saya. Oh, saking cintanya. Saya punya utang. Mak, Nah. kalau saya pengen bicara sama anak Mak, boleh, Mak? Oh, nggak apa-apa. Ada sesuatu hal yang saya Jangan bicarakan. lagi ada, saya lagi muda pacaran dulu. Oh iya, Mak. Sama dibawa ke sawah pacaran. Zaman dulu mah nggak bawa ada motor nggak ada apa. Oh, Jalan sawah bawa obor. bawa obor ya, Mak. Apa ke Saromong. Itu zamannya dulu ya, Mak. Awalnya TikTok-TikTokan. Iya benar. Kalau zaman sekarang, Dulu mah Mak. nggak ada TikTok kan. Iya. Dulu mah. Terus kita DM-DM-an, Mak. Iya paling juga. Iya, terus tukaran HP, Mak. Iya. Terus kita ketemuan, terus jadi-jadian, Mak. Iya bener. Itu zaman sekarang, Mak. Iya sekarang zaman dulu Iya. mah nggak ada. Zaman dulu mah saya ngelanjang, yang ngelanjang saya nih. Iya, Mak. Di pagar nih, sama di dalam. Oh, begitu ya, Mak. Iya. Sama dulu saya begitu zaman saya. Iya, Mak. Tapi boleh sesuatu saya, Mak, pengen bicara, Mak. Dulu saya ngomong sama anak saya. Iya, Mak. Dak, Nong. Iya mak. Apa nih, apa lu yang ada yang mau kenalan? Saya mah kan masih sekolah mak, mama ya Cuma mak. kenalan ini, Nong. Oh kenalan dong mah boleh. Iya. Iya tadi kenalan. Iya mak. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa tadi namanya? Saya Ida bang. Oh, ini Ida. Iya. Ya. Abang siapa? Saya si nama gaul apa nama apa nih? Kalau orang biasa panggil saya nama Mardan. Oh Mardan. Tapi orang nyebut saya Wandi. Wandi. Yang mana siapa tadi namanya? Mamai. Oh, Mamai. Iya. Boleh saya tanya sesuatu? Boleh bang. Udah punya pacar belum? Belum. Oh belum. Karena adiknya ya? Sama ini juga Oh, belum. masih belum juga. Ini janda ini. Udah tenang ada mamang saya. Iya. janda. Jadi belum punya pacar ya? Belum bang. Dengan senang hati sekali abang berbicara. Kayaknya saya deg-degan ngelihat Sama Neng. bang. Iya. Hati saya det-detan bang. Aduh, terima kasih. Abang ganteng. Makasih. Iya. Kalau Saya mah baru ini ngelihat lelaki mah udah ganteng aja. Kalau seandainya Neng Ida nggak punya pacar, bagaimana nanti kalau seandainya orang tua saya datang ke rumah Neng Ida? Boleh bang. Boleh ya? Terima kasih. Iya. Mak kenapa mak kau girang mak? Hah? Kau girang? Nyemprot. Mak, film India dihujanin mak. Iya. Hana mahae, hana mahae. Neng masih sekolah? Iya bang. Oh iya, saya abang juga baru kuliah. Kuliah Iya. bang ya. Mak seneng banget kayaknya ya. Mak, Mamang, sini mak. Mamang kira-kira cocok gak kalau saya berdampingan dengan Neng Ida? Oh kalau Mamang mah udah setuju aja. Kalau Iya. memang orang tuanya ngizinin, Iya. kenapa enggak? Oh paling enggak saya kan minta pendapat juga dari Mamang. Kalau Mamang mah udah setuju aja. Cakepnya Neng Ida ya? Cakep. Emaknya cakep gak? Itu alhamdulillah ini mah kayak bulan gerhana begini mah. Tahu gerhana matahari apa? Nggak ada. Iya. Makasih. Mak kayak yang dipatung. Pasar dipatung mak. Mak kayak yang di kampung Melayu. Si Laju. Neng Ida, Iya bang. kalau abang kayaknya malu di sini pengen mengutarakannya, tapi karena ada mak, Nggak usah malu-malu bang. Oh, nggak usah malu-malu ya. Iya. Ya udah nggak apa-apa lah. Kalau seandainya abang boleh jujur, abang suka sama Neng Ida. Suka bang. Betul sekali. Ida juga suka sama abang. Terima kasih Neng Ida Iya ya. bang. Saya juga suka. Gua masih suka demang enggak katanya. Ih, janda kok nggak kata nggak laku. Iya. Kalau memang Neng Ida suka sama abang dan abang juga suka sama Neng Ida. Iya bang. Nanti abang akan lanjutkan ke orang tua biar melamar Neng Ida. Bener bang ya. Betul sekali. Jangan bohong bang ya. Tenang. Saya menunggu di rumah. Pokoknya pasti. Pokoknya abang pasti atau orang tua abang pasti datang ke rumah Neng Ida. Ya. Iya kalau gitu Ida mau pulang Oh bang. iya nggak apa-apa. Iya bang. Ya hati-hati ya. Makasih ya bang. Ayo mak pulang mak. Mak dadah. Neng Ida dadah. I love you Neng Ida. Bye. Mang. Silakan. Iya Mang. Menurut juragan sekarang bagaimana? Begini, Mang. Ah, Mamang tahu sendiri. Iya. Semakin lama saya semakin dewasa. Betul. Bicara keuangan atau kekayaan orang tua saya cukup dengan seapa adanya. Benar. Punya perusahaan banyak. Iya. Hmm. Paling tidak sedikit banyak saya juga ada di dalamnya. Iya, benar. Ini hari saya pengen minta dari pendapat orang tua bagaimana pendapatnya untuk saya minta lamar kepada Neng Ida. Begitu? Iya. Kalau begitu jangan lama. Neng, Kita langsung dulu. pulang. Kira-kira Dedek setuju kalau abang beristri dengan Neng Ida? Oh setuju ya. Ya udah, nanti Dedek tolong bantu abang untuk berbicara. Ayo, Ayo deh, kita berangkat ya. Sar, ini udah waktunya. Lu apa adanya mengadu bener gak Jun? Sama orang tua lu Ya. bahwa lu jatuh cinta. Saya minta kawin sama dia. Minta lamarin sekalian. Ya sama orang tua Udah, lu, saya. Sono, panggil malu. Assalamualaikum. Pak. Bang, Pok, Assalamualaikum. Mak. Udah pulang. Udah. Oh, Ini udah pulang. Saya ketemu cewek. sini sini ngomongnya Bang. Kenapa? Bang, ini baru pulang. Wah, lu pakai kecamatan. Kacamata. Iya. Ah, bagaimana kabarnya? Kabar si baik Bang, buat si Amsal anak abang gue. Oh iya, anak gua pengalaman. Saya dapat cewek, Pak. Dapat apa? Dapat cewek. Dapat kenalan. Oh, jadi lu dapat cewek? Ya. Orang. Di orang, Pak. Ilok ini anak. Ada yang mau lu? Ya, saya minta kawin, Pak. Namanya siapa, Tong? Namanya si Ida. Waduh, orang kaya kira-kira. Saya minta lamarin, Pak. Waduh, ini mikir gede. Pulang gua mikirin. Pulang nih kali baru mikirin gua. Jadi lu minta dilamarin? Saya, Pak. Begini, Tong. Saya, Pak. Lu anak baba satu-satunya. Ya. Kalau baba nggak lamarin, gua takut lu gila. Saya emang nggak mau tahu, yang penting minta lamarin. Iya, tapi kalau kawin yang bener ya, cari duitnya ya. Saya, Pak. Tahu orang kampung sawah anaknya Mas Saman. Ya. Ya. Gitu. Rumahnya jauh, rumahnya. Anak kampung sawah. Lu pakai kacamata kasih Asep lu. Ya. Anak Mas Saman. Ah, begini, Malo. Biarin nanti gua ngelamar ke rumahnya Mas Saman. Ya. Nanti gua berangkat ke sono. Apabila udah diterima, lu siap-siap gua mau pesta. Iya, iya. Siapa? Iya, gua memanggil film 7 Barungan. Saya nggak ngerti minta lamarin. Iya. Kalau aduh. Ya elah. Lu ini di lu di kasetnya jelek. Iya, Bapak lamarin. Coba ambil tas. Oh, terima kasih, Pak. Jadi kira-kira kalau gua jodohin itu perempuannya mau sama lo? Mau, Pak. Tadi aja bilang jatuh cinta dia, Pak. Oh, jatuh cinta sama Amsar. Ya. Waduh, iya. Isinya bom kali. Jadi Bapak berangkat ke bagian pegunungan. Iya, moga-moga diterima. Ke rumah Pak. Nenek Saman. Iya, baik-baik. Lu pada nungguin di rumah dah. Ya gua jalan. Ayo. Ayo. Dia udah nyampe di rumah Bapak. Mang boleh? Mana belanjaan? Waduh. Berhenti di supermarket. Mamang hebat di jaket Aduh, ya. di jaket dingin ini mah. Ini Bener Bang, udah nggak apa-apa Mang. Yang penting mas sehat aja. Amin. Mamang ini udah nyampe. Oh, iya bener lupa Mamang. Iya. Tolong Mang, panggil Bapak saya pengen bicara. Tar, Mamang assalamualaikum dulu. Iya. Assalamualaikum Pak. Saya Pak. Saya. Ah? Emang saya beramin, maaf. Tuh. Bapak kapan ke salon? Iya. Waduh, Bapak. Waduh, Murdan. Ya, udah pulang. Ai Dede April. Ada. Waduh. Oh, Ibu. Iya. Ini romannya seger amat ini. Iya, alhamdulillah Pak. Kenapa tong? Ternyata di pasar banyak orang. Atuh iya pasar mah banyak orang emang. Yang sepi mah di situ tuh Pak. Iya. Di sebelah. Ini kayaknya lu gembira amat ini ada apa? Saya bangga. Bangga? Gunung besar tapi besaran hati saya Pak. Wah pasti ada apa-apanya. Iya, saya jatuh Pak. Oh jatuh dari mobil? Saya jatuh Pak. Jatuh dari becak? Bu, bener saya jatuh. Jatuh cinta. Bilang ngomong begitu aja. Begini Pak. Iya. Nggak apa-apa jatuhnya. Iya nggak apa-apa. Saya nggak lecet. Sebetulnya mah dia bukan jatuh dari kendaraan. Apa itu? Tapi sekarang dia benar kata dia. Kenapa? Dia lagi jatuh. Apa? Belum setan. Mama nggak boleh orang tua saya. Oh iya, atau gua belum ngomong dia udah apa, gua bingung jadinya. Jadi begini Pak. Iya. Anak bapak lagi jatuh cinta sama seseorang. Jatuh cinta? Betul. Mungkin ini hari dia akan ngomong sama bapak. Tuh begitu Pak. Murdan? Silakan. Nang. Iya Pak. Emang benar Ibu. kamu kenal sama seorang wanita? Iya benar, tapi saya malu mengutarakannya. Murdan, kamu itu udah dewasa. Iya. Kamu sudah berhak memilih seorang wanita. Tapi kan saya masih kuliah, Pak. Udah masalah kuliah mah urusan belakangan. Yang penting kalau memang kamu suka, kita Iya. datangi rumahnya. Jadi Bapak setuju sama Ibu? Di rumahnya di mana rumahnya? Oh, setuju. Anak siapa, Tong? Ya, begini, Pak. Tapi kita tidak pernah memandang kaya dan susahnya ya, Pak. Yang penting kita Murdan suka, Pak. Murdan. Iya. Percayakan kepada orang tuamu. Iya. Bapak tidaklah memandang seorang itu siapa. Janji Bapak tidak menghina dia, Pak. Tidak. Walaupun dia orang susah. Yang penting kamu suka. Iya. Ayo. Begini, Pak. Ambil duitnya. Pak. Hah? Dia namanya Ida. Ida. Ya, anaknya Mas Saman. Anak Mas Saman. Tinggalnya di kampung sawah. Oh, di kampung sawah. Iya, Ma, itu Pak, Bu. Ini Bapak pergi sama siapa? Ya diantar sama Mamang. Dia kan udah tahu kalau perlu sama Pak Mang. Centeng. Tolong ambil uang saya di bawah lemari. Siapa? Jadi Bapak setuju nih? Setuju. Aduh, terima kasih, Iya. Waduh, waduh. Waduh. Selamat ya. Iya, terima kasih Pak. Iya. Ya sudah. Nanti kita punya menantu ya. Iya, kalau bisa mau Wandi ke belakang aja dulu main hujan. Ya, saya mau belakang dulu ya Pak ya. Iya. Iya sayang. Iya. Tuh, Mi. Adanya anak kita pergi kemana-mana kan udah dapet jodoh. Iya. Nah, kita kan pengen ngomong cucu. Iyalah Pi, udah wayahnya kita ngomong cucu. Iya. Mamang, lama amat duitnya. Bawanya 2 koper aja nggak apa-apa. Lah. Apa? Kode tuh. Hah? Mamang. Nah, ini kalau bisa Mamang anterin saya sekarang juga, Mami tunggu saja di rumah ya. Oh, Mami nggak ikut? Iya. Oh iya. Ya. udah. Ya. Heeh. Ya. Kita ke rumah Mas Saman. Ya, ayo. Tunggu ya. Hati-hati ya, Pi Ya, ya. yuk. Pantasnya enak jadi pengantin, duduk berdua di pelaminan, masuk angin adek yang ngerokin. Babe. Pantasnya enak jadi pengantin, tidur berdua di dalam kamar, masuk anginnya ada yang ngerokin. Aduh. Isi. Isi. Ah. Bukan ke warung. Isi. Lama amat nanya. Nih lu lihat kebun kangkung udah beres apa belum? Kebanjiran enggak? Lu lihat ya? Iya. Ya dah lu lihat. Masih mama saya lah. Mau masih mama? Iya. Ya udah enggak apa-apa. Iya dah. Tuh dia nggak kangkung tuh. Ntar lagi dah kata ada mau datang. Udah masak Maya. Ya lu masak dah. Gua tungguin ada tamu katanya. Yang mana rumahnya? Mang? Mamang? Yang mana rumahnya? Pak, Hah? tadi saya nanya-nanya Oh, sama nah. warga sekitar. Ah. Kalau nggak salah ini rumahnya Mas Aman. Oh, itu yang ada becaknya. Mana meja? Becak. Oh iya beca. Coba Mang diketok Mang Coba orangnya. ntar saya assalamualaikum dulu ya Pak ya. Iya, coba. Assalamualaikum. Mak. Iya. Ini Mak, saya datang ke sini juga. Saya bawa majikan saya. Mau? Ada keperluan sama Mak. Lu apa ya? Nah, tanya aja sama orangnya dah. Oh, Permisi, Mak. oh iya ya, ya kan. Iya. Ada apa sih? Perkenalkan saya Mardani, Mak. Oh iya. Bapaknya Murdan. Oh iya. Apakah betul anak Mak ketemu sama anak saya, Mak? Kebetulan emang di pasar. Oh, Kan? berarti sudah saling kenal ya, Mak? Iya kan? Maksud tujuan saya datang kemari, Mak, Iya kan? saya disuruh datang sama anak saya untuk melamar anak emak. Oh, kebetulan ketemu pisan ke rumah saya ya. Oh. Bisa panggil anak saya? Oh, panggil, Mak. Dah, nong, dah, eh. Iya. Dah. Nong, ada yang lamar nong, dah, eh, dah. Oh, ini anaknya, Mak. Kan. Bang aja gitu. Oh. Dah, nong, dah. Tidak. Sama. Nah, lu ada Lagi masak, Mak. Masak tunda aja, matiin kompornya. Nih ada tamu. Ini anak emak. Iya, ini anak saya. Pantesan si Ah, ah. Murdan kayak gila-gila. Iya. Nama anaknya siapa, Mak? Tidak. Nong Ida. Apakah betul Ida sudah bertemu sama si Murdan? Udah. Kalau seumpamanya orang tua Murdan, apakah mau diterima, Nong? Terima, saya suka sama Bang Murdan. Kamu suka sama si Murdan? Mak, Iya, iya. tadi saya sudah tanya anak Mak. Oh iya. Dia suka dengan anak saya. Atuh. Sudi kiranya kalau saya hari ini melamar anak Mak. Jadi saya mah begini bagaimana anak? Ya, anak mau ya saya nuruti orang tua Oh, mah. berarti sama Mak, saya Iya, Nong. suka, Mak. berarti Iya, iya. sama-sama setuju ya, Mak? Iya. Mang, Mang Bule, Mang. Iya, tadi mana itu pembawaan? Oh, udah taruh di belakang. Udah, iya. Tadi Ah. saya bawa uang satu koper. Oh, itu. Buat persiapan nikah anak saya, Mas, sama anak Mak. Benar-benar ya. Nah, sekarang saya nggak usah lama, Mas. Saya mau pamit. Ini, Nek, minum dah, minum, minum. Oh, nggak usah, Mak. Nggak usah. Oh, iya. Saya buru-buru, Mak. Iya, Iya. Permisi ya, Mak. Terima kasih, Besan, Besan. Terima kasih, Besan. Iya, Besan. Suruh minum nggak mau. Dah. Yuk kita nyari kembang yang bagus dulu. Cik. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada para penonton dan para tuan rumah dan para semuanya. Mungkin cerita kali ini kami mohon maaf cukup sekian sampai di sini karena panggung kami pun bocor. Jadi mohon maaf bila mana kami tidak meneruskan acara tersebut. Jadi sinilah kiranya untuk membukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Untuk itu kami hari kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam terima kasih.